Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dunsanak kasadonyo. Nah, di video kali ko, awak akan mambahas mengenai sumbang bajalan. Sumbang bajalan tabagi manjadi duo. Yang partamo, sumbang bajalan manuruik caro bajalan. Nan kaduo, sumbang bajalan manuruik situasi. Mari kito bahas ciek-ciek. Yang dikatoan sumbang katiko bajalan, iyolah acok maliek jo mamparatian kida suok atau hal-hal tatantu, samacam panjang caliak ka badan urang lain, atau mangamati badan surang. Katiko bajalan, acok maliek ka balakang, sakalian nan diliek itu dianggap paralu. Karano banyak manoleh katiko awak bajalan, marupokan sifaik urang bimbang atau urang nan sadang katakutan. Contohnyo, sarupo jo maliang nan bajalan takuik bilo katahuan dek urang lain. Bajalan tagopoh-gopoh atau bagageh jo balari-lari. Padusi labiah dulu atau di muko laki-laki bilo bajalan naiak janjang. Nan saharusnyo, katiko naiak janjang, laki-laki di muko, karano dikhawatirkan laki-laki bisa mancaliak aurat padusi jikok maliek ka ateh. Baitu sabaliaknyo, katiko turun, padusi duluan atau di muko, samantaro laki-laki di balakang, supayo jikok laki-laki maliek ka balakang, indak nampak aurat padusi. Yang kaduo, sumbang bajalan manuruik situasi. Bajalan surang di tangah jalan nan langang, karano bisa mamanciang hal nan indak elok jo mancilakoan diri surang, sarupo kanai begal atau parbuatan jahek lainnyo. Jikok bajalan surang di malam hari, sakalipun di tampek nan rami, indak buliah doh yo dunsanak. Nah, bajalan di malam hari indak mambawo alat untuak panarangan, sarupo senter, obor, atau suluah, jo lainnyo, sakalipun indak surang atau barami-rami, itu marupakan sumbang. Dan nan tarakhir, padusi bajalan jo laki-laki nan indak muhrimnyo, baiak bajalan kaki atau bagonceng jo kandaraan. Samakin jauah pajalanan nan ditampuah, samakin gadang pulo kajanggalan nan diliek dek urang lain. Mako dari itu, ijan sampai kito babuek sumbang yo dunsanak. Jangan lupo untuak ma-like, share, jo komen video ko. Semoga video-video ko bamanfaat untuak kito basamo. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.